Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun juga orang berkata, Atau monyè pètè' kènè' ngèdhâ' kakè, Bu. Kè' tabu'. Arèya jeddhing rè, Bu, kella, Bu. Tako' cat-catet la dhiyâ marèn. Terros, terros, èdhântè'a, èdhântè'a terros. Enjâ' la pamarè ghâllu terros. Enjâ' terros, daripada aju ghellâ' ètahan, pas metto kento' lo, Bapa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, secara khusus Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Yusuf bin Alwi Al-Hamid. Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Umar bin Abdullah Al-Hamid, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Muta'al Amin. Jhughân dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Imam Mahsus, sè dâri Sabâni, sè ampon molang kaulâ ajunan. Tor ta' kalèp ajunan Kyai Haji Abdul Fatah Khatib. Bân ta' kalèp ajunan Kyai Martilan. Bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè hadir nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Tapè meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara khusus pemangku dhisa beserta seluruh jajaran Dhisa Jeddhi Bârâ'. Kepala desaèpon Bapak Jabir. Terus. Juga hadir di tengah-tengah kita Kepala Desa Kelian, yaitu Bapak Tohir. Juga hadir di tengah-tengah kita anggota legislatif Kabupaten Bangkalan, Bapak Haji Abdul Aziz. Takmir Masjid. Kembangnya mana masjid itu? Oh, nèka. Ta' èkatèla'. Masjid Tanto Al Istiqomah. Masjid Tanto. Berarti adâ' sè aghâbây, bâdâ dhibi' masjid nèka. Yang Mulia Kiai Haji Maskuri Badrus, bân sadhâjâ jajaran takmir, sadhâjâ jajaran panitia, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat. Alhamdulillah, tapangghi polè. Malemma marè atemmo, mangkèn atemmo polè, tobuk la ka'iyâ pèccang. Bi' sapa soro ngonjhâng long-polong, mo? Samoghâ'â along-polong saè kadhi ka'dinto bânnè coma è ka'dinto, tapè sampè' akhèrat mandhâr pagghun apolong. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Nabi Muhammad diperingati Isra Mi'rajnya. Bânnè coma è ka'dinto, sadhâjâ masjid mengadakan. Bânnè coma sakalèyan, bân taon èolang, sakèng dhâri pentingnga ibadah sholat kadhi ghellâ' ghi. Dan ghulâ sa'at mangkèn ghellâ' masalah sholat, woh, samporna pon. Abahasa Isra Mi'raj, sampèyan la onèng kabbhi, jhâ' dhi ka'emma mangkat dâ' emma, marèn dâ' emma, la ètemmo kabbhi. Saya sekarang akan menjelaskan beberapa istilah yang banyak disalahpahami yang berkaitan dengan Isra. Karena sanèka, è masyarakat nèka bânnya' parkara, sè parkara ka'dinto disalahpahami. Tidak sesuai kalabân keadaan yang semestinya dalam syariat. Contoh-contoh sè palèng ghâmpang. È masyarakat nèka bâdâ istilah, fitnah itu lebih kejam daripada, nah, nèka apal kabbhi sampèyan bahwa fitnah lebih kejam daripada membunuh. Akhèrra pan bâdâ tatangghâ afitnah orèng laèn, pas èkoca', "Eh, afitna'an orèng jâ lebbi rajâ dhusana dhâri matè'è." Salah. Al-fitnatu asyaddu minal qatl itu bukan seperti itu. Lho kan nèka ayatnya kan ghi. Lah ini kan berangkat dari ayat, "Waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum wal fitnatu asyaddu minal qatl." Ini ayatnya. "ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين." Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Itu bukan fitnah lebih baik dari, lebih kejam dari membunuh, bânnè afitnah tatangghâ dhusana lebbi rajâ dhâri matè'è, bânnè. Al-fitnah sè èmaksod nèka kafir, syirik, lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng matè'è. Mon pas afitnah tatangghâ dhusana lebbi rajâ tèmbhâng matè'è, torè ambu sè afitnah langsung patè'è bhâi tatangghâ jâ. Ya kan sanèka nanti pemahamannya. Mon pas afitnah dhusana lebbi rajâ dhâri matè'è, tango matè'ana bhâi, mèn dâ' kènè'an dhusana ghi. Ngghi napa ngghi? Mangkana ini perlu saya luruskan. Karena banyak masyarakat nèka masyhur, tapi ternyata tidak sesuai dengan syariat. Mangkana ghi' buru mè' ètemmo jâ' syirik. Lah memang ayatnya, "Waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum, wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum, wal fitnatu asyaddu minal qatl." Memang pembahasannya ini adalah diperbolehkan membunuh orang kafir. Ma' ollè matè'è rèng kafir. Polana kekafiran itu lebih besar dosanya daripada nèka polè, nèka polè nè, è masyarakat sè ampo ghulâ mangghi nè. Ketika bâdâ orèng matè, tor kadhâng pas ta' èbâghi, "Eh, Na', jhâ' nangès, tako' aèng matana nyapcap ka mayyit," èng. Bâdâ, bâdâ. Terros mon aèng mata nyapcap ka mayyit, arapa? Becca? Oh, ya bhender. Ya wis, burung sè ngoca'a ko'. Ya mon bhender. Pala nyapcap kan becca. Oh, ya wis. Hadirin, dân ghulâ sampè' mangkèn, tapè ta' onèng ghulâ sè ngoca'a tadâ' tako' kèng polana marghâ ghulâ budhu. Kèng ghulâ sampè' mangkèn ta' toman mangghi katerrangan aèng tèngal orèng sè nangès ta' ollè ghâgghâr ka mayyit. Bhunten ta' ponapa. Mon bâdâ dhâbu sanèka, "Eh, jhâ' nangès, Bing, jhâ' nangès. Nèser sè matè, èsèksa bi' Allah mon ètangèsè." La, mon nèka lakar bâdâ hadis. Kèng coman bi' ulama hadis sè èjellassaghi. Ini ada hadis, hadisnya muttafaq alaih. Sahih Bukhari ariwayattaghi, Imam Muslim ariwayattaghi. "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Orèng matè ka'dinto èsèksa bi' Allah gara-gara bi' sè odi' nèka ètangèsè. Cuman neng kètab Syarah Muslim, Al-Imam Nawawi ajhellasaghi, "Wa ankarat Aisyatu ala hadzal hadits, wa hajjat biqaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra,' wa nassabatha ila nisyani Umar." Siti Aisyah, rajina Kanjeng Nabi, ta' endâ' ka hadis nèka. Mon orèng matè èsèksa ghârâ-ghârâ bi' sè odi' ètangèsè, ca'èpon Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi, arè ta' mungkin dhâbuna Rasulullah. Karna Allah è dhâlem Al-Qur'an adhâbu, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Adâ' orèng nèka èsèksa ghârâ-ghârâ dhusana orèng laèn. Adâ' orèng nangghung dhusana orèng laèn. Ta' mungkin mon sè nangès sè odi' sè èsèksa sè matè. Kan laèn sè alako sè odi' sè èsèksa sè matè, kan ta' nyambhung rè, Ka'. Mangkana ca'èpon Siti Aisyah, ta' mungkin rèya. Mangkana bi' ulama èbahas, nangèsè orèng matè nèka ta' pa-apa. Sè penting adâ' duwâ' parkara. Mon bâdâ sala sèttong sè duwâ' nèka ta' ollè. Sè partama, nangèsè orèng matè sè ta' ollè, mon sè matè nèka ghi' odi'na apessenan awasiat, "Sènga', kana', mon ko' matè tangèsè pasanta', lè." Nèka sè ta' ollè. Sè nomer duwâ' sè ta' ollè, mon nangèsè sampè' terjadi niyaha. Napa niyaha nèka? Sampè' abhulunthèng, sampè' nyebbhit kalambhi, sampè' aghundhâ obu', nonjhu'aghi sèpat sè abâ' ta' ridho ka takdir Allah. Nèka sè ta' ollè. Sè lakè' matè pas binè, "Lakè'!" Nah, arè sè ta' ollè, arè. "Jhâ' bâri' ngakan roja'!" Nah, arè sè ta' ollè, arè. Arè ta' ollè, Bu. Pas alèkser, alèyèr, aorjhât. Pas nyono' ka buru matèghâ ta' nèngkala. Kapan nèngkala, pas sellap, dè'. Iyâ, ènomè, bârâs polè. Pola kè ngarejjhâng kakè, Bu. Apa kapan mayyitta sè lakè' èghibâ? Noro' ah! Dâ' emma sè noro' ajiyâ. Nyangghun tara kalun-alun lakèna, ju. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca' rèya. Manoro' anoro'. Ajâ nèka tèngè jân. Noro' ajâ iyâ polana nèka tèngè. Kala' ngoca' noro', aku lagghu' mon bâdâ ngoca' noro' ajâ lang-lang la pas soro mangkat-mangkat noro'-noro'. Pas dâ' emma kakè marèna, Bu. Ta' man-toman sakalè. Kèng ta' langkong, Ka', ta' langkong, Ka'. Kèng mon èkokop, ghulâ dâri Durjan, Pa' Penata acara, dimma ghulâ. Mayu bâdhupo' temmo binè ghulâ nyangghu abinè polè ghulâ. Ghulâ nèka Bangladesh, Bangkalan Desa. Kecamatannya Kokop, desanya Durjan. Maki dur-geddur dujan. Mayu, mola. Dhâddhi Durjan bânnè dâri dupo'-dupo' di. Ayo, bâcè' jhâuna ko' pandupo'. Kèng ta' langkong, ta' langkong, Ka'. Ghulâ, kèng è Durjan, Bu', è Durjan biyasana mon bâdâ rèng lakè' matè pas binè arèng-cerrèng aghulubuk, haram ta' abit salakèya polè. È Durjan, mon è dinna' kan jhung sara'an. Mon sè lakè' matè pas abhulunthèng, obo, ghi' ta' ollè satos arè jhuwa. Kipas-kipas mencari angin èko. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin. Mumpung aku janda pirang. Pas TikTokan. Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun juga orang berkata. Atau kamu nyepete kene ngedek kakè, Bu? Kè tabu'. Arèya jeddhing rè, Bu, kena, Bu. Teko' tat-catet la' dhiyâ marèn. Terros, terros, èdhântè'a, èdhântè'a terros. Enjâ' la pamarè ghâllu terros. Enjâ' terros, daripada aju ghellâ' ètahan, pas metto kento lo, Bapa'. Dârem bi'â kakènè. Mon ta' ngandung, pas akemmè marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi, banyak. Ini sebenarnya adalah sesuatu yang sudah terjadi di masyarakat, tapi sebenarnya tidak sesuai dengan syariat. Malah mon è compo' nèka sè lebbi sara polè, Ka'. Mon bâdâ rèng matè, pas kocèng, èyaghâ sè lar-kellar. Padâ kanto ghi. Allah, ngara sè èromanin dâdâ enna' ngara. Mon bâdâ rèng matè, kocèng, aghâ kocèng. Bi' ghulâ tanya'aghi, arapa, Ka', mè' naghi-naghi kocèng? Orèng matè jiyâ mon lèngkaè kocèng jâgâ polè, Cong. Bi' ghulâ kabâlâ, mon orèng matè èlèngkaè kocèng jâgâ polè, jhâ' aghâ kocèng, long-molongngaghi kocèng pabânnya'. Dhâddhi kapan matè lèngka'aghi jâgâ polè dâ' iyâ. Matè polè lèngka'aghi jâgâ polè dâ' iyâ. Matè polè lèngka'aghi jâgâ. Kan capo' sengka malaèkat sè nyabu'â nyabâna rè. Cang sapa mola? Iyâ rèng ceddhi rè saè. Ceddhi ghi, ceddhi ghi. Bâng serrè rè. Hah? Iyâ sala dhiddhi' buku bab. Mèlo bânnè duwâna bhâjâng. Iyâ biyasa jhâ' lagi entar du kalè sala. Engko' lagghu mola abinè janda dinna' tokang kabbhi nyamana kampong ko' dinna'. Lah, bâng sarè rèya ta' iyâ, Bu. Amporana orèng. Jhâ' mon malem nga' mangkèn pas bâdâ monyè. Huh? Sapa matèya èko? Cang sapa sè mon bâdâ wek-kowek kèng bâdâ orèng matè, yâ? È Palestina adâ' wek-kowek mè' matè kabbhi orèng. Mana nemmo bhâi. Mon sèyang ro' nas-panas pas ojhân. Abu, bâdâ carokana èko. Cang sapa? Adâ' rèsè' matanjar di bârèng. Oh, yâ amporana orèng. Lah, ora, ora, ora. Anu, mon dimma sè wan nom, yâ. Bâkal èngghi, Ka'. Campor, mon jhubâ' campor torè, Bu. Campor orèng jhubâ'. Mon orèng jhubâ' nèka, jhubâ' nèka bi' Allah bâkal èbâghi ongghu. Mangkana campor anu orèng jhubâ', mon ora'na, rano orèng bhâghus. Mon orèng bhâghus, bhâghus nèka bi' Allah bâkal èbâghi. Anapa? Karna ana 'inda dhanni 'abdi bi. Sèngko' jâ' apa cang parsangka'anna tang kabulâ, dhâbuna Allah. Mon èsangka, bâdâ orèng matè. Kapatèyan ongghu. Bânnè marghâ wek-kowek, kaghulâ bân sampèyan nyangka nèka lho bi' Allah bâkal ètorodhi. Mangkana amèmpè, jhâ' ampon ngartè'è bânnèyan mèmpè nèka. Karna mèmpè nè mon èartè'è, maka artèna nèka bâkal tomèbâ. Adhu, kana', ko' amèmpè ghighi èpongka'. Biyasana, Lè', mon ko' ghighi èpongka', tang kalowarga kèng bâdâ'â matè. Cang sapa, Bu? Kaulâ ta' amèmpè embu' matè dhi' bâri'. Haram ta' amèmpè sana. Ta' amèmpè kaulâ. Iyâ lambâ' kaulâ toman amèmpè ghighi ngalto' kabbhi, dâ' pa-apa. Mon cè' sossana kaulâ pan jâgâ raghâ jâ-rajâ pagghun. Kèng mon mèmpè nèka èartè'è, hadirin, tomèbâ bânnè marghâ mèmpèna. Sampèyan andi' prasangka jhubâ' nèka lho bi' Allah bâkal ètekkanè, sanèka lho. Ini ta' usa pas amèmpè, pas sèyang, pas ngupload status. Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Ku takut beragi. Dhâddhi ta' ollè. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Man ra'a ahadum minkum fi naumihi syarra," pasèra orèng sè è dhâlem asarèn sampèyan amèmpè bhârâng ta' saè. Asarèn sampèyan, pas amèmpè bhârâng ta' saè. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Falyanfus an shimalihi thalatha." Biyasana orèng mon amèmpè jhubâ' nè pas ngèdhing tengnga malem biyasana. Èngghi, kan? Kapan ngèdhing? "Falyanfus an shimalihi thalatha." Ca'èpon Kanjeng Nabi, èpakon acopa ka kacèr tello kalè. Dhâddhi pan ngèdhing langsung acopa. Juh, juh, juh. Kèng jhelling tako' lakèna è dinna' anggu. Arè mon ètapok bânnè marghâ mèmpèna. Terros, "Falyaqul," pas beccè' adu'a sanèka, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Mon ta' onèng ca' Arab, dinah jhâ' maksa'aghi tako' dhâr-nyaladhâr. Ca' jheddhi lo' pa-apa. Abdhina nyo'on raksa dâ' ka ajunan dhâri sadhâjâ jhubâ'eng mèmpè, ya Allah. Lo' to abhâsa, ta? Ca' abhâsa pala ta', ta? Ya Allah. Ya, ji, mon èbâlâi dinna' rè padâ iyâ, ko teppa' karè ngapa? Ya, mon ta' tao. Ya, ko pa-apa, adu'a nèka sampèyan onèng ca' Arab, ya ca' Arab. Kèng mon ta' tao, jhâ' paksa'aghi tako' nyaladhâr. Coba, "Allahumma jannibna syaiton." Arèya jâgâ'ân lakèna mon dâ' iyâ rè. Idin, "Ya Allah, abdhina nyo'on raksa." Malah ta' tao abâs. Ya Allah. Wis burung. Ta' napa. "La yadurruhu syai'," ca'èpon Kanjeng Nabi. Maka mimpèna sampèyan nèka tadâ' artèna. Toraè ghân mangkèn ghi. Sampèyan sè biyasana mon amèmpè ètèbâng ketthang, arè kèng bi' sathèt umpama. Coba ghân mangkèn jhâ' artè'è. Mimpèna sampèyan ta' kèra bâdâ artèna pa-napa, hadirin. Engko' mon amèmpè ghighiri pongka' kèng bâdâ orèng matè. Ghân mangkèn mon bâdâ sampèyan amèmpè ghighiri pongka', jhâ' artè'è, palèng ngèdhing dhuli acopa ka kacèr tello kalè adu'a, nyo'on raksa, "Ya Allah, jâgâ'aghi dân kaulâ dâri jhubâ'." Ta' kèra bâdâ pa-napa. Jelas. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La yadurruhu syai'," ta' kèra abahaya'aghi. Kèng mon èartè'è bi' sampèyan. Mon pao, pao tang. Apa rowa? Kan bâdâ rèng Madhurâ jhâ' pas èartè'è dhibi'. Mon sampèyan èartè'è dhibi', hadirin, maka mèmpè nèka bhâkal bâdâ artèna. Mèmpè nèka sè bâdâ artèna mon bhâghus, mon jhubâ' ta' osa artè'è. Kèng mon èartè'è, bi' Allah bhâkal ètoroti, bhâkal tomèbâ kajhubâ'ân dâ' kaulâ ajunan. Jelas, jelas? Jelas, jelas. Makè wek-kowek koca' bâdâ orèng matè rè, ghân mangkèn toraè ghi. Ghu'-lagghu' mon bâdâ wek-kowek amonyè bi' sampèyan jhâ' artè'è jhubâ', ta' kèra bâdâ orèng matè è kanto nèka. Maksodda kasèt bânnè pas tadâ' orèng matè, pas ta' tè-matè, bânnè. Marèna amonyè wek-kowek kan biyasana mon bâdâ wek-kowek saarè du arè pas bâdâ orèng matè biyasa. Ghulâ marè abhuktèyaghi dhibi', Ka'. Bi' ghulâ èlo kobâlâ è man-dimman, ma' lè sampèyan ambu samporana oraè. Ghulâ nèka marè ngobu wek-kowek nèka, Bu. Burung hantu rè èberri' orèng. Èsabâ' è adâ'na langghâr, bi' ghulâ èpessen ka kalowarga, "Sènga' jhâ' artè'è wek-kowek makè amonyè adâ' remma." Bân malem amonyè. Wuk. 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 Adâ' apa-apa. Adâ' orèng matè. Ollè 10 arè, wek-kowekka matè dhibi'. Ngara tè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko'. Bi' ghulâ èkaloppaè ta' èpakanè du arè. Mungkin kaloppaè, Bu. Mangkana, jadi, ada beberapa hal yang masyhur di masyarakat, yang terjadi di masyarakat, yang berkaitan dengan Isra, ka'dinto sala, bi' dân ghulâ mangkèn èpadâpa'a ma' lè onèng, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad ongghâ ka attas pas atemmo sareng Ghustè. Nah, ketika Nabi Muhammad bertemu dengan Allah di atas, akhirnya, bah, bânnya' orèng andi' prasangka bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Nah, nèka sala nèka. Jadi, Nabi Muhammad memang ka attas, èngghi. Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas, bhender. Kèng Allah bânnè bâdâ è attas. Nabi Muhammad sè bâdâ è attas, bânnè Allah. Mon orèng jhâdhân nèka pas ngoca', "Ko' terro ngatèla' tasè' kadâ'." Kakè mon terro ngatèla' tasè', ongghâ ka attas nyèyor, jo. Dhâggi' kakè ngatèla' ka tasè'. Ongghâ ka attas nyèyor, ngatèla'. Iyâ, kè, engko' ngatèla' ka tasè'. Nèka bânnè tasè' bâdâ è attassa nyèyor. Sè bâdâ è attassa nyèyor sè ongghâ. Jelas? Padâ Nabi Muhammad ka attas, pas apangghi kalabân Allah. Nèka bânnè andi' artè Allah bâdâ è attas. Sè bâdâ è attas nèka Nabi Muhammad. Mangkana dhâbuna Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nurudh Dhalam, "Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wa la jihatin." He, orèng jhâdhi, he, orèng bhângsarè, Allah nèka adâ' è sèttong tempat, bân Allah nèka tadâ' è sèttong kennengngan. Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah bâdâ è sèttong tempat. Mon Allah bâdâ è sèttong tempat, berarti Allah nèka apes, karna Allah ghi' bhuto ka tempat. Allah ta' bhuto ka tempat, karna tempat nèka Allah sè aghâbây. Mon pas Allah bhuto ka tempat, bâdâ è ka'emma Allah sabellum tempat nèka èghâbây. Karna tempat nèka anyar bâdâ, lambâ' tempat nèka tadâ'. Allah sè aghâbây tempat. Terros, mon Allah bâdâ è sèttong tempat, sabellum tempat nèka èghâbây, ada di manakah Allah? Ta' onèng kaulâ bân sampèyan. Mangkana, bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah itu tidak ada di atas, meskipun Allah itu punya sifat maha tinggi. Allah nèka lakar maha tèngghi, kèng Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Karna mon Allah èkabâlâ bâdâ è attas, berarti Allah nèka apes. Terros, bâdâ è ka'dimma Allah? Ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sè berkaitan kalabân Allah, kaulâ bân ajunan massra'aghi total dâ' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ta' onèng bân ta' ngartè. Otek kaulâ bân sampèyan bâdâ bâtessa, sementara Allah tadâ' bâtessa. Dâ' remma carana bhârâng sè tadâ' bâtessa èpamaso'a ka otek sè bâdâ bâtessa? Manossa nèka bâdâ bâtessa kabbhi. Mon semma' èkatèla', jhâu ta' peddhâng. Mon semma' èkèdhing, mon jhâu ta' èkèdhing. Mon semma' kènè' ngènom, mon jhâu ta' èkollè. Oh, bulâ. Ngallè ka sè lao'an. Ngalkal mè' ta' èbukka' ghâllu rè, Ka'. Arè mon ngènom kler-ker makè jhilâna rè. Iyâ, arep ta' bisa akandhâ polè dinna' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita dibatasi oleh suatu hadis, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Ta' osa mèkkèr Allah sampèyan, mèkkèr ghâbâyna Allah bâ ta' dâpa'. Èngghi. Mèkkèr nyèyor bu kaulâ bân sampèyan bingung. Nah, kor jhâ' kabâlâ dhi dhu polè ghulâ. Kapan ghulâ ongghâ, yâ torè sè bâdâ. Adâ' pa-apana ta' andi' dâ' iyâ ghi' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng jeddhi, orèng bhângsa rè, bagaimana kita akan memikirkan Allah? Jhâ' mèkkèr ghâbâyna Allah ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Èngghi. Mèkkèr nyèyor ghulâ sampèyan sibuk, Ka'. Ruwet. È lowar seppet, è dâlem kalonthongan, è dâlem kalonthongan bâdâ nyèyor, è bun dâlem bâdâ aèng. Sè masang aèng ka dâlem jâ sapa? Hah? Lèbât dimma aèng? Oh, itu lewat serapan dari akar, lewat batang pohon, lalu dikirim ke buah. Iyalah, è lembung ka bâdâ sibella berarti, ya. Bâdâ sannyona. Pertanyaan kedua, mè' manès sè aberri'in ghulâ sapa, rè? Nah, ta' pas la ruwet pandai. Èngghi. Nyèyor la bhârâng jhâu. Torè, sè cekka' ka bâdân, nè. Koko. Koko nè pan abit jân lanjhâng kan, ghi? Ghulâ terro atanya, sè lanjhâng jâ apana koko? Hah? Iyâ, sè lanjhâng kokona. Sapa sè ngoca' ghârighi'ing? Terros sè jân lanjhâng, sè jân lanjhâng kan dâ'-adâ'eng tadâ', pas nganyol, nganyol, nganyol. Sè nganyol jâ apana, Bu? Hah? Tombu jâ apa koko rèya? Malem. Empèyan jâ' tèdung samalem. Ètogu'na bi' ko' kakè. Jâ apa sè nganyol? Lè tao ko'. Tèngghu jâ bulu. Yâ, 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 mon pampai pèyar sakalè, mo. Iyâ, ta' bulu, yâ. Lah, kan èngghi, Bu, nèka buluna cangkem, bulu kèjhâ', bulu, kan, bulu apa? Nèka ma' jân lanjhâng lo' ètemmo sè tombu, ro-moro ètemmo lanjhâng. Jâ apaan? Terros enga' jhânggu' nèka lho, lanjhângnga kan padâ. Ma' bisa padâ, Ka'. Dâ' remma sè èator mè' ta' lanjhâng saparo, dâ' iyâ saparona cècèr. Jhâ' bhârâng bânnya' rèya. Terros, anapa mon nèka bân nèka mè' bisa ta' jân lanjhâng? Kasokanna Allah, mon pas nèka lanjhâng, lebur orèng pas nèka roy-soroy, dâ'. Mon bertamu tok-tok, "Sapa, kana'?" Mon rèya mè' lanjhâng, mon rowa mè' lanjhâng. Iyâ, rèya. È bâbâ. Sapa ngoca' è bâbâ ghi' buru jâ? Ha, adi', soro molaè kadâ' jâ, Ka', jâ, Ka'. Anang sapa jâ konè'è, Ka', konè'è, Ka'. È bâbâ, è bâbâ. Lha, mon mèkkèrè nèka, Bu, kaulâ bân sampèyan ta' bisa ma' mèkkèrè Allah. Bhender? Nèka parlo èpabeccè bi' kaulâ, parlo èpadâpa'. Anapa, hadirin? Karna mangkèn Ahlus Sunnah wal Jamaah, nga' kaulâ nèka kan NU bân sampèyan. Nèka bânnya' sè terkadang mon ngupload status, "Saya serahkan semua urusan saya sama yang di atas." Majâdi'ing è attas, yâ. Sapa sè è attas, jâ, sapa? Makana parlo èpabeccè, ghi. Dhâddhi, Nabi Muhammad apangghi bân Allah è attas, Nabi Muhammad sè bâdâ è attas, tapè Allah bânnè bâdâ è attas. Makana ca'èpon Nabi Muhammad, "La tafduluni ay la tadhunnuni bi anni aqrabu ilallahi min Yunus bin Matta." Wahai orang Bângsarè, janganlah sampèyan menyangka bahwa saya itu lebih dekat kepada Allah dari Yunus bin Matta. Haitsu irtaqa bi ila fauqas samawat, ketika saya dinaikkan ke atas langit yang tujuh, wa Yunus bin Matta fi qa'ril bahri, fi batnil hut, sementara Yunus bin Matta ada di perut ikan di dalam laut. Fakullana bin nisbati ilal qurbi ala haddin sawa. Saya dengan Nabi Yunus, engko' bâdâ è attas, Nabi Yunus bâdâ è lem tasè'. Bin nisbati ilal qurbi ala haddin sawa. Mon abahas semma' bân Allah, padâ semma'an. Bânnè semma'an engko' polana è attas, karna Allah bânnè bâdâ è... Jelas? Jelas? Yes. Tung lah. Ibu. Bâdâ online, ah. Bukan èngghi, jhâ' tor kadhâng mangkèn kan bânnya' rèng ngajhi dâ' online, ah. Coba tanya'aghi, apa kana? Lebur, Lè'. Pangajiân ollè lebur, mè' ta' nèko sokkor bhâi. Bukan èngghi. Sapora hadirin, ghulâ kanto aghâjâ', nè bânnè entara aghâjâ', ghulâ jhâu. Tapè mon ta' èghâjâ' kan sampèyan ngèdhâ. Aku la pidato, hadirin, hadirat, ghulâ bân. Arè bânnè hoso', ajhâilan nè. Bâdâ sè tompa' ap-sa'ap, Pak. Dhâddhi ghulâ aghâjâ' nèka bânnè kèng aghâjâ', kanto kèng mon ta' èghâjâ'i sampèyan nèka ngèdhâ. Dhâddhi tèngghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar, jhâ' ghâjâ'ân buwâng, sè èpadâpa' nèka dhâggi' bhâkta pèlè. Pon, nomer sèttong. Èlang langsung. Alhamdulillah, berarti adâ' faidana ghulâ sakandhâ bhâghâlâ. Wah, iko. Ojo engkabin nang ara. Omor 60. Ara bâdâ majâdhi' bhâi roma. Anta' nyarè lar-kaler ka ma' sakè' ko'. Ghi' lagghu ghi' cèthak lem-malem mencret. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong, pon. Nomor dua, perhatikan. Nabi Muhammad neng Isra wal Mi'raj nèka èpanèngalè sowarghâ bân èpanèngalè neraka. Ketika èpanèngalè sowarghâ, ternyata èssèna sowarghâ nèka palèng bânnya' orèng malarat, Ka'. Orèng mèskèn, orèng odi' ngapes, orèng ta' andi' dhunnya, sè mangkèn ta' èna-karèna orèng. Bhender? Nèka sè palèng bânnya' èssèna sowarghâ. Mandhâr teppa'a ka ghulâ bân ajunan nèka. Tèngghâl ghulâ bân sampèyan makè rat-malarat, makè odi' rang-kakorangan, makè ghulâ bân sampèyan ta' soghi padâ bân orèng, mè' teppa' ka sè ètèngalè Kanjeng Nabi è sowarghâ. Kanjeng Nabi pas adu'a, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dhân ghulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng mèskèn. Nèka du'ana Kanjeng Nabi. Paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, papolongaghi bân orèng mèskèn. Nèka du'a sè èkadu'a Kanjeng Nabi. Pola sampèyan ngamallaghina, mandhi. Mon ta' ngalto' bân bâ-sabâna kabbhi. Arè ngadu'a soghi tèghâ ngabuk ta' soghi, pas adu'a mèskèn. Kaè Kanjeng Nabi lakar mènta mèskèn. Kanjeng Nabi lakar ta' endâ' soghi. Kanjeng Nabi nyo'on odi' mèskèn, nyo'on sèdhâ mèskèn. Kanjeng Nabi sèdhâ nèka adâ' sè ètinggal sakalè dhunnya kecuali peddhâng bân rasobbhâ jubah sèttong sè èangghuy. Adâ' kabbhi sè ètoka'aghi kabbhi. Kanjeng Nabi toman asolat ka masjid, solat duha, dhuli ghubâr. "Anapa, ya Rasul?" "Bâdâ dirham è bâbâna tèkèr ghellâ' kaloppaè ta' èbâghi. Dhâddhi molèya polana bâdâ pèssèna kaloppaè ta' èbâghi ghâllu ghellâ' kala' dhuli molè." Cè' padâna bân Kholil Yasin. Mon di masjid molè, ma' molè, adu dompet cècèrè lowar, èpatompes binè'-binè' pèssèna dhâggi'. Tèghâl, mandhâr èkapolonga bi' Kanjeng Nabi budiyân. Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Mè' ta' nyambhung. Mon èkapolong Kanjeng Nabi, ya kodhu malarat, Bu. Padâ Nabi nèka, terro ta' terro maso' sowarghâ? Ter dhuli matè. Ajiyâ, ta' pas rèpot, sampèyan. Terro maso' sowarghâ. Kèng terro ta' matèya. Terro maso' adi'-odi' kakè, Bu. Oh, teppa' karè ngabâ' dhi'. Ma' cè' sarana ghâllu. Dâr lanjhângnga omor, ta' ènggi? Dâr ghi' samporna'a, ta' ènggi? Kèng budiyân mandhâr maso', mandhâr èpasoghiyâ. Amin. Mandhâr èpasoghiyâ. Ma'lè pabeccè' dhu parapa ka Mira jiyâ. Ma'lè glowing, ma'lè glowing. Nah, sakejjhâ' èpotel, sakejjhâ' èpotel. Mon ta' lem beccè', mara ko' sè mothèk ma'lè atal-talan ka Mira. Apa ta' nyaman neng-enneng? Ah, sakejjhâ' èpothèk, sakejjhâ' èpotel. Ngono ghu mon nyotènga polè ngèbelli Altico, ro. Kapan marè potelan, pas lem ma'lè ta' neng pangghu' kèya maghi binè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, dâpa' ghândhi' maghi buru la. Oh, marghâna kamera rè lengkap. Glowing ya, kok. Maso' odi'-odi', ah, maso' odi'-odi'. Dhâddhi, mon èpamaso' odi', sè kemma sè ngoca' ghi' buru, ro. Panitia, soro molè kadâ' rè panitia rè. Mon sampèyan ta' molè, ghulâ sè molèya. Molè apa enjâ'? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah èpasoghiyâ. Amin. Kèng mandhâr èkapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Karena soghi nèka lo' kodhu bânnya' dhunnyana, Ka'. Soghi itu tidak harus banyak harta. Soghi nèka bâdâ tello', bi' ghulâ padâ apa ghi? Yang pertama, orang kaya itu man katsura syukruh, orèng sè bânnya' sokkorra. Dhiddhi' pèssèna, Ka'. Kèng apangako jhâ' èberri' bi' Allah bhunga, alhamdulillah, èparèngè. Bhunga kalabân dhunnya sè bâdâ sè dhiddhi', bhâkal jembhâr, bhâkal bhunga. Andi' bânnya', tapè korang, ta' kèra torsa bhunga. Karna laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs. Soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè orèng sè soghi atèna bânnya' sokkorra ka Allah. Ghulâ serrèng aberri' conto, hadirin. È Matèmor andi' sapè sèttong, nèng sèttong sapèna, kèng bhunga talèbât, ngako jhâ' èberri' Allah. Alhamdulillah, andi' sapè sèttong ghulâ, Pangèran. Sèyang ghulâ ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ kaparlowan mendadak kennèng jhuwâl. Nèng sèttong sapèna, kèng cè' bhungana aromasa andi' èberri'i bi' Allah. È mabârâ' andi' sapè sanga', kèng sè andi' sapè sanga' ta' ngèddhâ tèdung, bân malem kèr-pèkkèran. Dâ' remma carana è Matèmor sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Bâdâ napa tadâ'? Padahal, oh, tadâ'. Jhâ' ngoca' tadâ', mon sajân binè' sè ngoca' ta' parcajâ sakalè ghun. Sè ampo andi' panyakèt iri nèka lakè' napa binè'? Binè'. Sè ampo aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng nèka lakè' napa binè'? Binè'. Binè'. Oh, jhâ' ngoca', jhâ' ngoca'. Dimot. Tang kanca rè, Bu', ta' lebur ka dhunnya, Bu'. Sabiyasa. Kèng mon arèya rè, arè. Arè, adhu, jhâ' mon èberri'i sello' bâng-kembhâng, ropa sè bâ' ètonjhung mereka. Jhâ' makè ta' parlo, èlè' pèrèng ngalèng. Mon andi' ghellâng grinjingan, lebur, engko' sè kabârâ' lao', cè' anu. Dimma tang kanca sampo dâ' iyâ? Oh, dâ' iyâ mon tang kanca rè. Ta' toman omataowan. Sampo mataowan bettès lakè' apa binè'? Binè' mon tang kanca dimma matao bettès. Tèngghi, Ka'. Jhâ' bettessa padâ bân ta' andi' kèr-kèr. Mau èpatao. Mending rèng binè' èpatao jhâ' lebur ongghu. Ta' iyâ, Bu. Mangkana sampèyan ta' langkong, ghulâ ngabâlâ è man-kamman. Kalambhi nèka lho, mon terro kalowar sampèyan pabeccè' ghâllu, jhâ' ampo ngangghuyan legging. Allah, jhâ' ka pasar alejjingan. Sè kettat ro, Ka'. Pan nyangghuy pas metto belluran ro. Bettès, bettès. Hahaha. Bu, apana polè pas sè ngangghuy bâk somo lempo. Enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Tokang beca' bânnya' ta' antem ka bungkana ajâm. Ca' ghellâ' kalompong kakè, Bu. Bânnè ta' ollè alèjingan, lèjing jâ ghâbây dâlemman. È lowar jâ sampèr, è lowar daster, è lowar rok, è dâlem lèjing. Jâ' sakènga bi' angèn, è bhârbhâr tabukka' aman bâdâ lèjing. Alèjingan bâriyâ kalowar. Ya Allah. Mara kanè serrèng ko' bân tang kanca rè, Bu. Ta' kan grupna kakè jiyâ. Mon la pangajiân polè, rè, Ka', mon la pangajiân polè. Tempona ngajhi, dhi, pas ana'na bâdâ nangès. Èkaloppaè cè' bâdâ engko'. Bânnè ta' ollè nyosowè, sosowè. Mangkana ta' èsosowè ana'na nangès, èsabâ' è roma sapa sè negghu'â. Kèng koro' jâ' pas bukka' dâ' iyâ. Jâ' akopa grupna kakè rèya. Ollè nyoso, tapè topowè. Sampèyan kan asampèran, kan? Emban, dhâddhi topowè sè nèka lho. Sabâ' è dâlem, pas topowè. Oh, tor kadhâng bi' kancana èpaènga', "Abu, jâ' pas bârbâr." Adhu, jâ' la kèro, èko. Masa' ghulâ pidato sambi meddem, deh? Ghulâ, "Hadirin hadirat." Ya ghulâ sè "Hadirin hadirat." Ghulâ sampè' dâpa' ka roma, alhamdulillah. Èangka'è. Tor ngoca' rejhekkè. Sè palèng sara tor kadhâng, ana'na la marè nyoso, la ètoro'aghi la ngèdhâ ana'na. Pagghun èkaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rè, Ka'. Pon. Dhâddhi soghi, kèng ghâllu, malè marè. Soghi nèka bânnè bânnya' dhunnyana, tapè sè bânnya' sokkorra. Sampèyan makè bânnya' dhunnyana, Ka', mon ghi' korang, nèka mèskèn. Sampèyan makè andi' dhiddhi', kèng mon cokop bhâkal tennang. Mangkana ca'èpon Al-Imam Ghazali, "As-sa'adatu huna, la hunaka." Bhunga nèka bâdâ è kanto, Ka'. Bânnè bâdâ è mobil sè bânnya' rowa. Makè mobilla bânnya', mon ghi' korang, seksek sampèyan. Makè ta' andi' mobil mon cokop. Arapa makè ta' andi' mon cokop? Bhender. Orèng nèka hadirin bânnè marghâ bânnya' dhiddhi', tapè marghâ cokop napa bhunten. Makè bânnya' mon ghi' korang, ta' kèra ngèdhâ tèdung. Makè dhiddhi' mon cokop, bhâkal jembhâr. Bân polè andi' bânnya' bân andi' dhiddhi' nèka kan padâ, Ka'? Padâ ta' padâ? Padâ karo cang napso, terro bânnya', terro duwâ', terro tello', terro empa', padahal padâ. Sampèyan sè andi' sepeda motor empa', bân sè andi' sepeda motor sèttong, mon èangghuy pagghun sèttong. Masa' bulâ andi' empa' pas èrampè empa' dâ' iyâ, ma'? Lha kan padâ, ghi. Torè, sampèyan sè andi' kalambhi salumari, bân sampèyan sè andi' kalambhi nèng du pasang, mon èangghuy pagghun ghân sèttong. Masa' bulâ andi' tello lumari pas èrampè 10 kalambhina? Kan para' dhâddhiyâ nyamana, jâ. Èngghi. Sampèyan sè andi' bherrâs 80 kintal, bân sè andi' bherrâs 5 kilo, ngakanna pagghun sapèrèng. Masa' bulâ andi' 10 kintal pas abi' sassak sè ngakan? Kan enten, kan? Tapè kan sanèka manossa terro jhung-nya'-bhunnya'na kadhibi', terro dhing dhibi'â kabbhi, terro èkolèya kabbhi. Padahal bânnya' dhiddhi' padâ. Yâ laèn, Tat, mon soghi jhu kan romana rajâ kamarra 10. Mon malarat jhu kan romana kènè' kamar sèttong. Baik andi' kamar 10 otabâ andi' kamar sèttong, sè èangghuy pagghun sakamar. Masa' polana kamar 10 malem tèdung ngallè sangang kalè dâ' iyâ? Mon ta' mencret, yâ. Kan padâ, kan, ghi? Padâ. So laèn, Tat, mon soghi jhu roko' Marlboro ghân 39. Mon malarat roko' oppet ghân 1005. Padâ. Oppet otabâ Marlboro pala èsomet pagghun dhâddhi kokos. Masa' polana Marlboro ghân 39 pan èsomet dhâddhi gar-agar? Padâ, kan? Mala sè nyama roko' Marlboro nèka mon èghibâ asapèdaan, Ka', èkènyot du kalè karè ghâbussa. Oppet, ta' lowang jhâng matè. Sampè' lem-malem pagghun bâdâ. Mala mon sè nyama roko' Cahaya Potè pan èbuwâng lolongan ngalto' bândhâ mardhâna, jhu. Bhender. Yâ laèn, Tad, mon soghi jhung ngènom abârna, mon malarat ngènom aèng potè, ngènom aèng potè otabâ abârna, pala marè maso' pagghun èbuwâng. Masa' dinna' bâdâ carètana? Mèlo akemmè, tè. Èman, Cong, marè ngènom Coca-Cola ko'. Bâdâ sè dâjâ. Dhâddhi padâ ternyata dhunnya nèka, hadirin, sè laèn nèka napso. Mangkana, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Soghi nèka bânnè sè bânnya' dhunnyana, tapè dhâdhâna sè aromasa cokop bân èsokkorè sè bâdâ nèka bhâkal jembhâr. Makè bânnya' mon korang, ta' kèra ngèdhâ tèdung, hadirin, bi' sè kèr-pèkkèran sè tadâ', sè bâdâ ta' èghârâssa nè'maddhâ. Kèng mon asokkor makè neng dhiddhi', insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal andi' kabhunga'an. Jelas? Nèka rèng soghi nèka. Mangkana ta' osa ngarep bânnya', Ka'. Anyo'on ka Allah ma'lè kaulâ bân ajunan aromasa cokop kalabân sè bâdâ. Karna makè bânnya' mon korang, kaulâ bân ajunan hadirin, ta' kèra toman bhunga. Andi' duwâ' mèkkèr tello', sè è lowar èpèkkèr sè bâdâ ta' èkarèna. Nomer duwâ', orèng soghi nèka, "Man kasura infaquhu." Orèng soghi nèka orèng sè bânnya' sodakona. Anapa? Karna dhunnya nèka sè bâdâ kaulâ bân sampèyan, kapan matè ta' èghibâ. Dhâddhi sadhunnyana sampèyan sè èsombhângaghi mangkèn ka masjid, sampè' acarana rajâ nè, terro padâgâ cè' ghântengnga. Nèka dhing mantan bânnè dhing Isra asllina. Kèr-pèkkèran pol endâ' pang-pang dhiki paharempa' dhiki. Kaulâ marè karempa'è terop soal. Termasuk alumni terop rempa' kaulâ nèka. Wong kaulâ toman apidato è Mekkasân. Ku ta' bânnya' orèng jhâ' èjâgâ, kaulâ è kanto èjâgâ, è kanto èjâgâ. Terop gerobok ku ta' alonca' buru dâ'-andâ' sajâ. Èsoro matè bi'-dhibi'ân kok. Kan kaulâ mon pangajiân ta' endâ' mon èjâgâ, po, ta' osa jâgâ kok. Apa èjâgâ, kapan gerobagân buru dâ'-adâ'. Dhâddhi sè ajâgâ jâ mon tèmona salamet rowa, ka. Mon bâdâ musibah ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr bân dhibi'. Alhamdulillah, korang 7 mennit. Korang abit, Lè'. Mayu, ya, Pak Abid. Cè' kobâtèr mon katèya. Sapa ngoca' palang? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi sedekah nèka sè dhing empèyan. Empèyan mon terro onèng orèng soghi, jhâ' jhelling dhunnyana sè bâdâ, jhelling dhunnyana sè èsedekahaghi. Anapa? Karna sè dhing manossa, sè dhing sampèyan sè èbâghi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akharta." Sè dhing sampèyan sè èbâghi, mon sè bâdâ nèka ta' kèra mèlo sampèyan, èrebbhu' bi' na' potona. Mangkana ca'èpon kè syair, "Ana' bân binè akompol, bâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apol." Pabânnya'è sampèyan dhunnyana, dân ghulâ sampè' mangkèn ta' toman nemmo bâdâ orèng ngalè kobhurân. Parajâ'ân, Ka', parajâ'ân ghândhina, Ka'. Arapa, Lè'? Avanzana tako' ta' buwâ', Ka'. Pasoghi'i sampèyan. Abo. Ta' mèlo. Ta' mèlo. Mangkana jhâ' jhâ-ngajhâ, Ka'. Jhâ' sampè' adhingghâl bhâjâng cang ghellâ'. Ka Malaysia, ghâbây roma. Mellè Singapura, mellè mobil. Mellè ka Saudi, mellè sepeda. Kè'-sakè'en sara ghâllu alako. Molè, matè. Ollè 4 bulân 10 arè, alakè polè. Pakowa bân ontong lakè sè nomer duwâ', jâ. Roma bâdâ, mobil anyar, sepeda motor tinggal nompa'. Akabin lè 3 arè, èajhâk nyalasè bi' jo. Mayu, Ka', nyalasè ka tang lakè sè soghi, èko. Mè' la mo'-makomo' maca Yasin tas kobhurân, Yasin. Èlem kobhurân apèsowan makè èsalasè jo. Papan takaè, èko. Tang mobil sè anyar ma' kakè sè nompa', tang sepeda motor sè ghântheng ma' kakè sè nompa', tang binè sè raddhin ma' kakè sè Dhâddhi orèng soghi nèka mon terro onènga tèngghu bânnya' sodakona napa bhunten. Insyaallah orèng bhângsarè nèka ghi' soghi kabbhi. Amin. Nyombhâng kan sampèyan nèka? Nyombhâng kan? Alhamdulillah, makè ta' aberri' nyambit kèya. Yâ, kor la nyambit kana bâng kompak. Asal aberri', ta' aberri' nomer bânnya' nèka. Sè nomer tello' orèng soghi. Perhatikan, sè pertama orèng sè atèna ka'dinto asokkor. Nèka soghi, nèka makè dhiddhi' nèka. Karna nèka bhunga, cokop. Makè bânnya' mon korang, èsèksa bi' dhunnya. Sè nomer duwâ', bânnya' sodako. Ma' èkoca' soghi. Dhunnyana ghulâ bân sampèyan, maluka ma anfaqta. Sè èbâghi nèka dhing sampèyan. Mon sè è dhunnya nèka ta' mèlo sampèyan. Terros, sè nomer tello', sèra orèng soghi nèka? Man katsura rizquh, orèng sè bânnya' rejhekkèna. Nèka orèng soghi nèka. Enjâ', Ka'. Bânnè pas andi' ghâji, bânnè andi' pèssè è bank. Kèng ta' andi' panyakèt. Kakanan maso' kabbhi, èberri' ko' ajâm, ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel. Èberri'i teh pucuk, èpaghemmet, èberri'i kacang karè kolè'. Nèka orèng soghi, hadirin. Bâdâ orèng nèka dhâddhi bos, pèssèna miliaran, penghasilan tiap bulan 1 miliar, setengah miliar. Soghi, boh, kèng panyakèdda komplikasi. Ko' sapè, ta' bisa, Cong, darah tinggi ko'. Ko' ajâm, tel-ghâtel, na'. Èberri' teh pucuk, kencing manis. Èberri' kacang, asam urat. Mon sampè' ngakan dhâddhi asam sulfat marèna. Napa makè la pèssèna bânnya', mon kakanan ta' bisa maso'? Èngghi. Orèng bhângsarè, enjâ' ta' andi' ghâji, Ka'. Orèng bhângsarè, enjâ' bânnè kèng soghi, kèng alhamdulillah, karo tojjhina sè èbuwâng. Mon satèna dâ' karèna sakalè. Èberri'i teh pucuk pangajiân, mon ta' èènom, bânnè kencing manis, kèng enga' ka kompoy sè lo' entar ghi' ghibâ'â molè ghi'na. Dâ' iyâ, rè. Nèka nyamana samporna. Bhender? Yâ ta' wet-ruwet nga' ghulâ bân sampèyan. Orèng tor kadhâng man soghi, pas ruwet. Sakè' dhiddhi' èghibâ ka rang-menjangan. Adâ' obhâddhâ, ngallè ka Jakarta spesialis. Dokter ta' profesional, ghibâ ka Singapura. Dâpa' ka Singapura, vertigo. Vertigo ca'na rèng bhângsarè dheng-dheng rowa. Tèghâ dâpa' ka Singapura mon rèng soghi. Ca'na karo dheng-dheng dâpa' ka Singapura. Cè' dinna' ètalè'è bân surban bârâs. Yâ mon dinna' rè panyakèt kowet ruwet. Makè tabu' ngèkè ompossa jhâmbhu. Loka, cèleddhâghi ka cèlathong kerrèng. Bâtangghâ. Èsengnga' kala, atangdhâng nyorot. Enjâ' nemmo dimma mon èsengnga' kala soro atangdhâng nyorot bârâs. Ta' wet-ruwet kan ghulâ bân sampèyan. Apa jhâ' mon soghi sibuk? Nang Singapura. Mon dinna' jhâ' makè sakè' sara pala ta' bârâs, è madâ jiyâ yallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Lha sè èghibâ ka Singapura, matè Singapura. Bhender. Olga molè mayyit kan di Singapura. Julia Perez èghibâ mayyit kan di Singapura. Mon dâ-padâ matè, anu apa matè ka Singapura? Tangghâ matè è Malao. Sè pandi'na ta' wet-ruwet marèn. Nèka rèng samporna, nga' sampèyan nèka rèng samporna kabbhi. Amin, kok, Ka'? Wuh, cengngeng. Pa' kerrèng apa dinna', ya? Pon, èpanèngalè sowarghâ palèng bânnya' orèng, èpanèngalè naraka palèng bânnya' orèng. Ca'na sapa, Bu? Allah, cè' kajâna lopot kakè jiyâ, Bu. Cè' pènter, arè. Kapan sowarghâ palèng bânnya' orèng malarat, pan ka naraka pas orèng soghi, yâ, kok. Sowarghâ palèng bânnya' orèng, essèna naraka palèng bânnya' orèng binè', yu. Haho, haho, kakè. Oh, bhâi bâgi ka rèng soghi. Kakè ka sowarghâ, adâ' iyâ. Adhu, teppa' karè ngapa bhângsa rè. Berarti kan engko' èkala-kala bi' kakè. Èdeng-ghâdeng, ya. Oh, kènga', iyâ, orèng jiyâ bânnè kapan ghântheng, pas bhughâng bânnè, ya. Apa engko' èkala-kala rèng. Èssèna naraka nèka palèng bânnya' orèng binè'. Ta' langkong bi' ghulâ èpalorosa. Ketika rèng binè' nèka èssèna palèng bânnya' è naraka, nèka bânnè andi' artè nè'-binè' èngka naraka, kè'-lakè' èngka sowarghâ, bânnè. Tapè ca'èpon ulama, bisa jadi èssèna sowarghâ jhughân palèng bânnya' orèng, sanèka lho, ini banyak salah paham. Oh, dhâddhi nè'-binè' cè' ka naraka kabbhi, yâ, ko'. Bhunten, ca'èpon ulama, ketika naraka èssèna palèng bânnya' orèng binè', sowarghâ jhughân èssèna palèng bânnya' jhughân orèng binè'. Bisa jadi saka'dinto. Karna umat Nabi Muhammad antara lakè' bân binè' nèka bânnya'an binè', hadirin. Ta' parcajâ? Tèngghu è kanto bâgiyân orèng lahir, bitong, lahir lakè' bân binè' kamma bânnya', ghu ta' bânnya'an binè'. Bhender. Ghulâ bân kanca ghulâ sè ghi' mondhuk, mangkèn kan lebbu ambu, telpon bi' ghulâ. "Bagaimana, sudah nikah?" "Sudah, Ustaz." "Sudah punya anak?" "Sudah." "Anaknya berubah?" Hah? Iyâ, parobah mon dâ' iyâ, no. Hah? Apa? Parobah. Bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah, Ji. Ji, paèdâ ghellâ'. Ètanya'aghi dâ' ghi' ta' tao kakè. Lahir, lahir, berubah. Iyâ. Tanya'aghi, berubah. Binè'. Rata-rata kan jhâ' ghulâ ana'na binè'. Ghulâ nèka abinè 2015. Ghulâ nyo'on, "Ya Allah, ana' pertama nyo'on binè', ya Allah." Alhamdulillah, lakè'. Ten binè', ana' pertama binè' ghulâ. Nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ana' pertama binè', kedua ghulâ nyo'ona lakè'." Ah, baru sè nomer dua, binè' polè. Binè' kabbhi. Bi' tatangghâ, "Ango' binè', Tat. Mendhâ' lekkas ollè tettel." Sèttongnga nyambit, "Iyâ, ango' binè', Tat." "Anapa?" "Mon binè' jâ macellep ka rèng towa. Lo' padâ bân ana' lakè'." "Masa'?" "Èngghi macellep." "Bâ' ma' bisa macellep?" "Iyâ, mon alakè kan kamarra èghântè empèyan. Empèyan ro tèdung ka langghâr èko." Èkèr-pèkkèr bânnè karo macellep, maghumèghil ana' binè'. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Èpabeccè' polè kamerana rè. Onjhâng polè. Bisa. Kalau nggak bisa berarti yang ngundang bukan janda. Kalau janda aku bisa. Ayo. Ko' ta' molèya. Ma' ngartè kakè, Bu'. Sè engko' lo' ngartè. Pon, makè sambi aghâjâ' sapora'aghi ghi. Sè partama, Nabi Muhammad ka attas atemmo bân Allah, bânnè Allah bâdâ ya. Sè nomer dua, ketika naraka èssèna palèng bânnya' orèng binè', tidak menutup kemungkinan sowarghâ jhughân èssèna palèng bânnya' orèng. Dhâddhi, nèka malè ta' sala paham. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' hadirin, nyo'on sapora. Karena tor ghulâ nèka mara, mara. Ghulâ nèka berangkat pagi ghellâ', Bu'. Tadi malam, malemma ghulâ marè dhi kanto kan ghi' ngallè, ghi' dâpa' ka roma kol sanapa jhâng sampèyan. Ghellâ' pagi langsung berangkat. Dhi kanto ghulâ 2 jam setengah ka roma. Nèka dâpa' ka roma dhâggi' 1.30, 2.30 otabâ pokol 2. Bânnè karo è kanto sè malem Jum'at, makè è roma malem Jum'at kèya satèya. Saka'dinto, nyo'on sapora ghi. Sampèyan ghâjâ', semoga bâdâ manfaat, Ka', ghi. Sapora, sapora sampèyan ghâjâ', ta' ènggi, Ka'? Hadirin, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.